Let us, dear God, we come before you this afternoon. We want to thank you for the blessed day that we're having. We want to thank you for the protection, for providing for us, for the spiritual food that we have been eating since morning. We continually seek for your guidance, understanding, and your wisdom. Be with each and every one of us at this hour as we are about to enter into the study. We seek for your guidance, dear Lord, and may you also help me as I'll be leading in this study so that I don't give people that which is not coming to you. We pray and surrender all into your hands in Jesus' name. Amen. Amen. Okay, so my study is on gender biases in autism diagnosis. Isifundo ke umdala azosenza ke sikhuluma ke ngokucwasa ngokobulili makufika kwisifo esimayelana noma esihambisana ne-autism. I'm not sure if some of you came through, I don't know whether I should say an article or part of the passage from the book, The Lost Girls of Autism by Gina Rippon. I don't know if you came across it. Elder Paminda posted it some time before the camp. Angazi ukuthi abanye benu bayayibona ke i-article lena ekhuluma ke ngamantombazana athize ke aye alimazeka ke ngalesifo ekuthiwa i-autism. U-Elder Pamanda uye wasiposta ke ngenkathi siku-camp. So he took a topic that is called a revolutionary new understanding of autism in girls. Kuye kwathathwa ke isifundo ke esibonisa ke ushintsho olukhulu nokuzwisisa okusha makuziwa kwabesifazane namantombazane ehlelelwa yilesifo ke se-autism. So it's talking of the gender biases in autism diagnosis. Ikhuluma ke ngokucwasa kobulili ke makufika kuso ke isifo esiyi-autism. I would love, I don't know what this network is doing to me, but I would have loved to maybe just give me 2 minutes. Let me try change location. Umdala So sorry ucela about that, isikhathana because esincane nje azame ukushintsha indawo akuyona Let me just ngenxa let me ye-network. change again location. Okay, Because Elder. I would love you to see my screen because it will make sense with what I have to share. Umdala ufisa ukushintsha indawo so sikwazi ukubona i-screen sakhe, uzokwazi ukwenza umqondo kube lula ukuthi sikwazi ukulandela nathi. Yeah. Yeah, if you are able to sing for us, please can you just sing for us whilst I'm connecting? Nkosi Jesu ndicuba phakathi kwamaliwa adumayo wena thwala ngife isiqondiso sakho. Nkosi Jesu. Recording in progress. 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 Hi, everyone. Okay, thank you so much for your questions. Siyabonga ukuthi nasibekezelela. Okay, let me try to share. Ngizozama ukuthi ngishare i-screen. Can you see my screen? Yes, we can. Okay. Happy Sabbath, everyone. Isabatha elihle wonke umuntu. So sorry. With phone. Like I said, my topic is it's gender biases in autism diagnosis. Sibuka ke ukucwasa okukhona ngokobulili kubantu abane-autism. And it's been motivated by a topic in Gina Ribbon's book. Siyibona ke ihambiselana nesihloko esivela ke encwadini kaGina Robbins. Called The Lost Girls of Autism. Isihloko sakhona sithi amantombazane ke alahleke ku-autism. So the topic in that book is called A Revolutionary New Understanding of Autism in Girls. Kubukwa ke ukuzwisisa okusha ke kwabantombazane ke ane-autism. So this article was shared by Elder Paminda. If you haven't gone through it, maybe you can look for it. It was around, just look from August going backwards, but it's after April. Lesifundo ke savezwa ke umdala uPamanda, singaso sibuka mangabe azange sisibuke ngaphambili. So I know some of you might not be familiar with this condition called autism. Mhlawumbe abanye ke abajwayelanga ke isifo ke se-autism. So before we go and look at this, at that topic, a revolutionary new understanding of autism in girls. Masingabuka ke lesihloko ke sokuthi ushintsho olusha ngokuzwisisa ke amantombazana ne-autism. We want to understand what autism is. Sifuna ukuzwisisa ukuthi kahle kahle i-autism lena iyini kahle kahle. Or should I say, before we look at the gender biases in autism diagnosis. Ukuze sibuke kahle kahle ucwaningo nge-autism. We need to understand what autism is. Sifuna ukuzwisisa ukuthi kahle kahle iyini ke le autism. So autism spectrum disorder. I-autism ke mhlawumbe isifo esithize lesi esichazwayo. Is a neurodevelopmental condition. Isifo lesi ke sithi neurodevelopmental condition. Characterized by differences in social communication. Esiletha ke ukungaboni ngasolinye noma ukungenzeki indlela efanayo makuza ke kwezokuxhumana. Restricted interests. Okulangazelela kuye kungafani noma kungalingani. And repetitive behaviors. Kunezenzo eziyiphindaphindayo futhi. Thought to occur predominantly in males. Okucatshangwa ukuthi kwenziwa noma kuvela kakhulu kwabantu besilisa. So autism is a brain difference that is fundamental to who a person is. Isifo lesi sifo esihambisana ngomqondo esibonisa ukuthi umuntu unjani yena. Saying brain difference. Ukuhlukana komqondo. That is fundamental to who a person is. Esichaza phecelezi ukuthi umuntu ubani kahle hle. So it affects the way a person develops in childhood, Ithinta ke indlela umuntu akhula ngayo kusuka ebuncaneni, the way that they think, indlela lo muntu azocabanga ngayo, the way they live their indlela life. Abazophila ngayo impilo. So all autistic people are unique. Bonke abantu ke abanalesifo se-autism bahlukile. But some of the areas where autistic people develop differently from non-autistic people, it also includes, we'll go through them. Ah, kodwa kuyabonakala ke imikhakha la abantu abane-autism abakhula ngendlela ezingafani kusukela kubantu noma ekuvele ebantwini abanganayo autistic, kuhlanganisa nazi izinto esozibala ezilandelayo. All right, so we're seeing that autistic people, they are unique and they develop differently from non-autistic people. Siyabona ukuthi abantu laba ne-autism ke bahlukile futhi bakhula noma benza izinto ngendlela ehlukile kunabantu abanganayo i-autism. If you look at how they communicate, Sibuka indlela abakhuluma ngayo noma how abakwazi they ukuxoxa ngayo, socialize and interact with others, indlela abaxhumana noma bakhulumisana nabantu ngayo ke, how they think and process, indlela abacabanga nababona izinto ngayo, and how they sense and perceive the environment. Indlela ke abazizwa ngayo noma abazizwa ngayo phakathi kwesimo noma indawo thize. So it can be one who is not autistic, maybe just stepping in the soil, on the soil is just normal, or on the grass it's normal. But you might find an autistic people might be very sensitive to grass or to sand, something like that. Ungabona nje ukuthi umuntu ojwayelekile angadlala ke ngenhlabathi noma ke abe sotshanini akhululeke, kanti mawubona uqhathanisa ke nomuntu ke onalesifo se-autism angathola ukuthi akakhululeki kakhulu makazofika ke otshanini noma enhlabathini. So you also see the difference in moving, in playing, in having fun. Ubona ke umehluko futhi ngendlela ke abadlala ngayo, abamuva ngayo, nangendlela ababa ne-fun ngayo. Autism is not a disease or an illness. Oh, Take note of kuchaza that. Ke ukuthi autism akusisifo ke noma ukugula. And it cannot be treated or cured. Asikwazi ukulapheka ke noma ke sizame ukuthi si-treatwe. Instead, autism is a different way of being in the world. Kodwa ke autism lena indlela ehlukile yokuba khona emhlabeni. And can be a source of strength, diversity, and beauty. And ngeba indlela yokuveza amandla thize noma ukuhluka ngendlela thize nobuhle obukhona okungabonakala ngayo. So please keep this in mind. It's not a disease or an illness. Masiqaphele ke lokhu, akusona isifo futhi akukona ukugula thize. And remember, it cannot be treated. Akukwazi ukuthi kulapheke. So we have to understand that it's a different way of being in the world. Kumele sikuzwisise ukuthi indlela ehlukile yokuba khona emhlabeni. And it can be a source of strength, diversity, and beauty. Kungaba indlela ke yamandla omunye angaba nawo nokuhluka okungaba khona nobuhle futhi okungabonakala kuyona. Just this last statement that I've just said. Lesiqephu What do you sokugcina think? engingasifunda. Do you think it is calling us to do? Ucabanga ukuthi isibizele ekuthenini ke yona i-autism le? Anyone? Ngabe ukhona ofisa ukusho okuthize? I'm thinking to see the beauty in diversity. Yes, thank you, Nombuso. UNombuso uthi ukubona ubuhle ekuhlukaneni noma ekungafanini kwabantu. What else? Omunye angathini? Let's interact. I want us to be interacting, please. Masixoxe, ngiyafisa ukuthi sibonisane kulokhu. Okay. Maybe we'll find the answer as we go forward. Mhlawumbe-ke sizothola-ke impendulo uma siloke siya phambili. Elder J, I'm also thinking maybe this is also an awareness for us to understand how people with autism function. Thank And you, Nombuso. Thank you for that. Yes. And what? What And else do you want? maybe Ungaqedelela I ke. think I wanted to say we have looked at it probably as an illness or something that people with autism need to work on. Now we are being enlightened that it's not an illness. It's just a different way of living. Okay, uNombuso bekabonisa ke ukuthi siyaxwayiswa ke ukuthi akusona isifo lesi, akukona ukugula, kodwa indlela ehlukile ukuthi sikwazi ukuzwisisa abanye abantu ke abangafani nathi aba nalesimo lesi se-autism. So kumele sizwisise ukuthi asifanani phecelezi, kodwa singabona ubuhle kukhona kona lokho. So we have understood that it affects the way a person develops in childhood. So it starts when someone is too young. Ithinta ke indlela umuntu akhula ngayo kusukela semncane. And the way they think, the way they live. Indlela ke abaphila ngayo nangendlela abacabanga ngayo. So before we go into the gender biases in autism diagnosis, I think somewhere, somehow you have got a picture now of what autism is, or of a person that you have come across who has got autism. Ngiyacabanga ukuthi manje ngaphambi kokuba siqhubeke sinaso isithombe sokuthi umuntu one-autism unjani, noma siyini esingayibuka siyibone siyizwisise ngomuntu one-autism. And I just want to just highlight something. Khona ke ngifuna ukuthi ngokuveze. That autism, it's not Down syndrome. Ukuthi i-autism akusona isifo noma ukugula thize okuvela ngenxa yemvelo thize. Down syndrome is a genetic disorder. I-Down syndrome ke isifo esihambisana ke nama genes. And it's caused by the presence of an extra copy of chromosome 21. Ivezwa ke ukuthi kuba ke ne-chromosome evelayo ngaphezulu, chromosome number 21, owenza ukuthi umuntu ahluke. Leading to developmental delays. Eholela ke ekutheni umuntu angakhuli kahle ngokuphelele. So I think there are some people of you have met Down syndrome people. Ngiyacabanga ukuthi kunabantu baye bahlangabezana nabantu abakhubazekile. So Down syndrome leads to developmental delays, intellectual disability. I-Down syndrome ke iyenza ukuthi kube ke nokubuyela emuva noma nokuthatha isikhathi ukuthi umuntu akhule entweni ethize. And characteristic physical features. Neziqu zomuntu ziye zingakhuli ngendlela akuyona. So if you have never met someone who has got Down syndrome, just Google, you will see even their physical features, you will see the delays, you will see how they operate, you will learn from that. Ma ungakaze ubone abantu abakhubazekile ke kumele ke uye kwa-Google noma ubheke uzokwazi ukubona ke bese uyakwazi ukuhlukanisa. So we are just seeing that it's associated with what? Developmental delays. Siyabona ke ukuthi kulimaza ukukhula nezitho zomzimba. And you'll see with the physical. So Down syndrome is not autism. We shouldn't confuse the two. I-Down syndrome akuyona i-autism, akumelanga ke siziphambanise. Autism, like I said, it's a condition which is characterized by differences in how someone socializes, how they restrict interests, like how they socialize and communicate, how they behave. They have got a habit of repetitive behaviors. I-autism ke yona ithinta indlela abantu abaxoxa ngayo noma ke abaxhumana nayo ngabantu banendlela yokuphindaphinda izinto. So I want us to look, before we go into this deeper into autism study. Konke engifisa sikubuke ngaphambi kokuba siqhubekele siye sijule nalesifundo se-autism. I want to highlight the iceberg theory. Ngifuna sibheke ke i-iceberg theory. So this one will actually make us understand how a person with autism operates. Izosiza ukuthi sizwisise ukuthi umuntu one-autism ke usebenza kanjani. So this theory, it actually encourages us to look beyond the obvious. Le theory isiza ukuthi sibuke ngale kulokho okubonakalayo. And to understand the deeper. Nanokuthi sizwisise kabanzi ke okujulile. Often unseen. Okungavamile ukubonakala emehlweni abantu. Factors that truly drive and influence what we observe. Okuthinta ke indlela esibona ngayo izinto futhi. So it's actually taking us to the lessons that we have gone through. Isibuyisela kwifundo ke ebesike sazenza ngaphambili. Of what you see is not all there is. Echaza ukuthi okubonayo akukona konke okukhona. So with the iceberg model, Masibuka ke ngale model ye-iceberg, is a systems thinking tool indlela yokucabanga ekhona that illustrates how the visible ebonisa lokho okukhona noma okubonakalayo outward manifestations of a situation eveza ngaphandle ke isimo are only a small part of a larger hidden reality. Iveza ke ichaze kabanzi ukuthi kuveza okuncane kunalokho okuyiqiniso noma isithombe esikhulu noma esikhona. So below the surface, there are a lot of underlying structures, patterns, mental models. Lokhu kuchaza ukuthi kulokho okubonakalayo akusikona konke okukhona kodwa ngaphansi mawugubha ujulu ungenelele uzobona ke ukuthi kuningi okufihlakele okungabonakali emehlweni abantu. Deeply held beliefs, values that are true roots cause of what we observe. Ukujula ke kwemicabango kanye ney'nkolelo ezikhona okungabonakali emehlweni. So this model is actually encouraging us to dig deeper for us to understand what's on the surface. Le ndlela yokwenza ke iyasiphoqelela ukuthi masigubhe siye sijule sizokwazi ukuthi sibone ukuthi kwenzakalani ngaphansi noma ekufihlakalweni. This is what the studies on parable methodology had actually brought us to. Izifundo lezi ze-parable methodology zisibonise lokho. So we don't rely only on surface reading Asigxili kuphela kulokho okubonakalayo or on surface information, noma ke kulwazi lolo olukhona oluvela obala, but we have to look at the root cause. Kodwa kumele sijule siye empandeni phansi. Yes, we need to dig deeper to find the hidden gems. Kumele sigubhe ukuze sithole lokho okufihliwe okungaphansi. So this is what the iceberg theory teaches us, I-iceberg theory sifundisa lokhu ke, to look beyond the obvious to understand the deeper. Ukuthi sibuke ngale kunalokho okubonakalayo sizozwisisa ke lokho okujulile okungaphansi. To look beyond the way someone is behaving or acting or talking or how they socialize in order to understand what's causing them to behave in that way. Ukubuka ngale kwendlela yomuntu indlela enza ngayo akhuluma ngayo noma axhumana ngayo ngabantu ukuze sikwazi ukuzwisisa ukuthi kuyini yini okuholela kulokho ukuthi benze ngale ndlela abenza ngayo. Has anyone gone through the letter which Elder Tess recently sent to us? Ngabe ukhona ke oye wafunda ke iletha le umdala uTess aye wasendela yona? Anyone? Yes. Yes. I have. Okay, thank you. If you haven't, just go on media broadcast. It was posted, I think, last week or last week, but one, if I'm not mistaken. Uma ngabe awukayitholi ke ngicela uye ku-media broadcast iye yathumelwa ke ikhona lapho. And autism is one of the things that were stated in that letter. I-autism ingxenye yezinto ezikhona kuleya letter. That is one of the conditions she has. Ezinye zezimo ke umdala ahlangabezana nazo. So I said this theory, the iceberg theory, it encourages us to look beyond the obvious to understand the deeper. Le-iceberg theory isisiza ukuthi sijule sibuke kabanzi izinto kunalokhu okubonakala obala. Can you see this image? Ngabe siyasibona lesithombe? What can you Yes, say about this yes. image? Tip of an iceberg. Yes, you see the tip of an iceberg. What else? Ngabe sibonani futhi? You see clouds. You see that is big at the bottom and it's small at the top. So meaning, yeah, it is large at the bottom than what you see at the top. Yes, what Siyabona else? Ukuthi emehlweni la kubonakala khona encane kodwa mawubuka ngaphansi inkulu into ekhona ebonakalayo. What else? Ngabe kukhona okunye? There is more that lies below the surface. Yes. Kukhulu okungaphansi kunalokho okubonakalayo. Thank you for that. What else? Siyabonga, yini okunye? Elder G. Yes. What you are seeing is not all that there is. So it's deceiving what you see there on the surface. Yes. Esikubonayo Thank you. lana ukuthi akukona konke okubonayo okuyikona, so mawubuke ngamehlo abantu la kubonakala khona ungaze udideke. So we are seeing that the bigger part of that ice is covered with a lot of water, and then on top is just that tip, right? So what you see, it's not all there is. Okubonayo akuphelele njengoba ubona noma indlela osicabanga ngayo. I'm sure you are all familiar with the history of the Titanic that sank, the Titanic ship that sank. Are you aware of that? It happened in 1912, April 14. Ngiyacabanga, ngiyathemba futhi ukuthi sijwayele-ke noma siyasazi-ke, siyalazi ibali lalo mkhumbi we-Titanic-ke owacwila emanzini ngenxa yokuthi washayisa-ke le-ice engaka. Yayenzeka-ke ngo-1912 nge-14 zika-April. Yes. So I'm sure the sailors could just see the top, that tip. But the bottom, which was like huge and spreading, like going to the way they were coming from, they couldn't see it because it was covered with water. Ah, babona ke bona okuncane lokhu, i-ice encanyana evela ke emanzini, kanti ke kukhulu okungaphakathi kwamanzi kwakuvalwe amanzi bangakuboni, kanti bazoya ngqo ukubona kanti kuzohlakaza ke umkhumbi lo wabo. And that bottom part, which is hidden, is the one that caused this collision. Ah, le ngxenye enkulu engaphansi engabonakali iyona eyenza ukuthi kulimazeke abantu kanye nomkhumbi ngoba yayinkulu kunaloko bekubonakala ngaphezulu. So now we want to see how does the iceberg theory look like to someone with autism? Sifuna ukwazi sibuye kabanzi ukuthi ke i-iceberg theory ibuya kanjani kumuntu one-autism. If you were following from the beginning, I'm sure you've got answers. Mangabe bowulandela kusukela ekuqaleni, ngiyathemba ukuthi unayo impendulo manje. How do you think it looks like? Ucabanga ukuthi kubuya kanjani? Let's interact. Singaxoxa sibonisane. So just like an iceberg, which only shows a small portion of its mass above the water, while the majority remains hidden below the surface. The autism iceberg illustrates that there is much more to autism than meets the eye. Ah, njengoba masibona umfanekiso lona we-iceberg obonisa nje i-ice noma isiqethe esiyimbijana kunaloko okungaphansi kwamanzi okukhulu, masibuka-ke ne-autism kanjalo, kuningi okungavezwanga-ke okusemuva noma okufihlakele kunalokho esikubonayo masibuka-ke i-autism. So its representation is used to explain the concept of autism spectrum disorder. Ah, lokhu-ke kusetshenziselwa ukuthi kusichazele kukwazi ukusibonisa-ke ukuthi i-autism disorder lena isebenza kanjani. And the hidden challenges that individuals with autism may face. Kanye-ke ney'ngqinamba-ke laba abane-autism abahlangabezana nazo. It suggests that while some characteristics of autism Iveza ukuthi ngenkathi-ke kuba nokuthize-ke kwe-autism, such as repetitive behaviors or difficult with social interaction, njengokuphindaphinda-ke izenzo noma-ke ukuthi kube nzima ukuthi kube ney'ngxoxo nokuxoxisana nokubonisana, are visible and well known, njengoba kuye kuyavela kwaziwa futhi, there are actually numerous underlying and lesser known aspects of autism that are not immediately apparent or visible. Kuningi ke okuba khona ngayo autism ke okungaphansi noma okungaveli emehlweni abantu, kungaveli obala. So understanding the autism iceberg, it helps to emphasize that individuals with autism have unique strength, challenges, and experience that may not be immediately visible or obvious, that are not obvious. Lokhu kuyasiza ukuthi masibuka-ke abantu ngamunye ngamunye une-autism sazi ukuthi-ke amandla abo kanye-ke ney'ngqinamba abahlangabezana nazo azifani, abafani kwabona. So it encourages empathy, acceptance, and deeper understanding of the diverse characteristics associated with autism spectrum disorder. Isisiza-ke ukuthi sibe nozwelo kanye nokuzwisisa ngoba sizokwazi ukuzwisisa sibone ukuthi-ke abafani futhi kumele sikwazi ukuthi sihlangabezana nabo ngokwey'dingo zabo abane-autism. Are we still together? Ngabe sisasesonke? Yes. Anyone who has something to add, or what have you understood so far? Ngabe ukhona ofisa ukuchaza okuthize noma okuzwisisayo? Should I stop? Maybe it's boring and people are not understanding. Ngimise mhlawumbe abantu-ke Then we do it maybe when you're fresh, when you are you in this study? Should I continue or I stop? Continue. No, we are processing Continue. it. We are speaking. Yeah, we're listening all the time. Okay, all right. Tina has a hand up. Yes, Tina, you can go ahead. Yeah, so if someone has got a hand up, please, you can just actually just feel free to open your mic and talk, because I can't see also with the way I have put the whole screen. Yeah, you can go ahead, Tina. Umdala uyachazeka ukuthi akaboni uma ngabe khona ufuna ukukhuluma angasabi avese avule i-mic akhulume. Tina, ungaqhubeka ukhulume. Oh, I was asking that with autism, we know that it affects how they interact with people, them personally, and I'm not audible. You are. Oh, okay. I was saying that what I've known about autism is that it affects them, how they interact with people, their day-to-day activities. But what I'm getting is that it's just the surface, right? Tip of the iceberg. What is the whole iceberg? What is the thing that we are not getting about it? Because if I'm hearing you correctly, it's not just about the social interaction and how they feel themselves and how it affects them. There's more to it. Can you explain what you mean? Uthina-ke ufuna ukuzwisisa ukuthi-ke njengoba kukhona-ke lokho kufihlakele okungaphansi kuyini kuchazwe kabanzi. Thank you, Tina, for that. That's where we're going. So, I want you to look at that image in front of you. Ngifisa ukuthi nicabange konke lokho esikubonayo ngaphambi kwenu. So we have to understand that whatever behavior we see on top, or whatever we are going to see on top, it's actually communication. Esikubonayo ke ngaphezulu kumele sizwisise ukuthi indlela yokukhuluma. And what sorry about that. I don't know if there is anyone who has come across someone with autism and that they can let us know what's on the surface, besides what I have mentioned. For someone with autism, how is the behavior like? Mangabe khona uyahlangana nomuntu one-autism, ngabe umuntu lo uyiphatha kanjani? Elder G? Yes. Yes. Go ahead. Yeah. I remember at some point I met someone. So their social interactions are different. They don't like being amongst a large number of people. They don't like large sounds, like a lot of noise where there's, because I remember it was a little boy. The father even said he got a special school for him where in class there are only 12 of them. So at some point he prefers so much of his own time, like playing alone and doing his things separately. Yeah. Yeah. Yes, yeah, right. You can translate. Oh, okay. Ngabona ke umfana thizeni ke owayena autism. Kwabe kuwumuntu ke ongathandi ukuba sendaweni enabantu abaningi, futhi wayengathandi ukuthi abe sendaweni la kunomsindo khona. Ubaba kwazi wachaza ukuthi wamtholela isikolo ke esikhethekile lapho khona kunabantwana banganganani elingu-12. So yeah, baye bangathandi ukuthi babe sesixukwini sabantu abaningi balokhe bakhuluma nabantu abaningi. Yes. So which means on top of there, what we are seeing, someone who likes to isolate or to be playing alone, who doesn't want to interact a lot with a lot of people, who doesn't like noise. There's all that Xolani has mentioned. Kunalokho nge sekushiwo ukuthi ke uthanda ukuba yedwa umuntu, uthanda ukuthi angaxhumani nabantu abaningi, angathandi umsindo. But if you look at this whole ice, when you look at the bottom, kodwa ke mawubuka yonke le ice ke mawubuka ngaphansi ekujuleni, we are seeing social anxiety. Siyabona ke ukuthi kunokuhlukumezeka okuthize okuhamba nomqondo. We are seeing environmental stressors. Sibona ke okukhathazayo okuvela ke esigabeni. We are seeing feeling unsafe. Sibona umuntu ozizwe engaphephile. We are seeing even anger. Sibona intukuthelo. Basic needs. Sibona nje idingo ke ezibalulekile. So they need all these things, overstimulated, they might be hungry, you know. So when we're now seeing certain behavior on top, we know it's Its root cause, it's what's lying underneath. Siyabona ukuthi-ke masibuka lo phezulu ukuthi kahle kahle umsukelo wakhona lo okungaphansi lo okungabonakali. They can be crying a lot. Singabathola bakhala kakhulu. I know this other family, they have a child, like that child is so sensitive. Most of the umndeni. Time they are just crying. Khona umndeni engiwaziyo-ke onomntana, umntana wakhona-ke unozwelo kakhulu, uthanda ukukhala. So in that situation where you are not understanding one has autism, Uma kuleso simo-ke ungazwisisi ukuthi ukhona umuntu one-autism, imagine the abuse they go through. Cabanga ukuhlukumezeka abahambisana nakho. And one might be beaten because now you are going to look like you are a problem child. Angaze ashaywe-ke ingane ngoba kuyocabanga ukuthi umntana osokolisayo oyinkinga. You are a difficult person. Umuntu ongafuni ukuzwisisa. You are demanding. Ukuthi ufuna wena ngendlela ofuna ngayo. You just want to isolate. You don't want to interact with others. Ukuthi uzifuna wedwa ufuna ukuthi ube nabanye abantu. It might be you talk with a high voice. You're Kungenzeka too ukuthi loud. Ukhuluma ngezwi eliphezulu nomsindo kanje. But remember, the way they process things is different from the way someone who's non-autistic does. Kodwa indlela ababona ngayo izinto ayifani-ke nabantu abangekho kule simo se-autism. Also, whilst we are going through this, remember our topic is on gender biases on autism diagnosis. Ukukhumbule futhi ukuthi njengoba sixoxa ngayo i-autism lena-ke isifundo sethu sigxile ekucwaseni ngokobulili uma sibuka zona lezi noma isimo se-autism. Imagine a girl or a woman in this situation. Cabanga-ke owesifazane-ke noma umntana wentombazane kule simo. So this is another example. It's almost something similar, but it's got also other things. So we're seeing crying, we are seeing stimming, we are seeing yelling, avoidance, meltdown. Masibuka ke esinye isibonelo nasi kodwa nje sichaza kabanzi sibona ukukhala sibona ukuthi uyathetha sibona ke intukuthelo sibona ke okunganakwa nokumelta. So this is what people will be seeing on top. Lezi zinto abantu abazobe bazibona ngaphezulu. That there is confusion, there is difficulty with change, they don't see. Ukuthi ke kunonkinga ke ngoshintsho luba khona kunokungazwisisi kunokuxakeka abakuboni ke konke lokho. That there is sleep issues, there is masking, there is stress, they don't see. Ukuthi ke kunokukhathazeka ke kunenkinga yokulala kunokufihla izinto kunobuhlungu abakuboni konke lokho futhi. That someone is overwhelmed or there is sadness or there is a dysfunction in, they don't see all that. Ukuthi umuntu ke uthwala kanzima ke kanti ke uyaxakeka ke abakuboni abantu lokho. What people see is the top of the iceberg. Kakhulukazi abantu abakubonayo lokho kungaphezulu. When we're talking of stimming, Masikhuluma nge-stimming, what is stimming? It's like, it's a behavior. Let's say I used to have, I'll give an example of my brother. I used to have, he passed away, my brother's son. He used to have autism. So what he would do most of the time is he will bite his hand, like bite continuously. Oh, okay, I understand. Umdala uyachaza ke lana ukuthi ke uye waba ke nomshana bayathi makase mayenenkinga ngoba ngenxa yalesimo bekaziluma umuno. So it will be a continuous, they might bite themselves, not that you see bleeding, but there is that bite of they're trying like to release something. Ah, ukuziluma lokhu hhayi ngoba bafuna ukuzilimaza kodwa ba indlela yokuthi basuse ubunzima abahlangabezana nabo. So it's repetitive body movements or repetitive movements of objects. Indlela ke yezenzo eziziphindaphindayo ke eyenzeka emzimbeni walowo muntu. So it's also known as self-stimulating behavior or stereotype. Ibonakala ke njengoku-stimulate umzimba ukuzivusa kanye noma i-stereotype. Yeah, the repetitive body movements, or like I'm giving an example of biting themselves, or you can see them moving like forward, backwards, like repetitively, non-stop. You might not feel comfortable with it because it can be either at a faster speed, continuously back and forth, or they can be going slowly. There is a rhythm like that. You can see it's a daily, yeah, kind of like behavior. Yeah. Indlela yezenzo eziziphindaphindayo ungambona eyemuva eyaphambili aphindaphinda emuva eyaphambili mhlambe kwesinye isikhathi akwenze ngokushesha lokho noma kwesinye isikhathi ayenze ngendlela e-slow engasheshisi. Omunye umuntu angaze acikeke ongazwisisi ukuthi kwenzakalani kodwa yindlela abaveza ngayo imizwa yabo. And then some, it can be flapping or flicking, flapping hands or flicking fingers. Abanye ke bangashaya izandla ke noma ke bahlanganise iminwe kanje. Some is bouncing, jumping, so you can see it in different ways. Abanye ke bangayiguquza ke bajampe kuza ngendlela ezihlukile. Some on top there, you are going to see someone who is very intelligent. Lena ngaphezulu ungabona umuntu ohlakaniphe kakhulu. And they will be just looking like how Elder Tess looks like. Bazobukeka njengendlela umdala uTess abukeka ngayo. But underneath there is a lot hidden. Kodwa ke ngaphansi kuningi ke okufihlakele. So in that situation, Kuso ke leso simo is there is actually a lot of abuses that people with autism face. Kukhona ukuhlukumezeka okuningi ke abantu abane-autism abahlangabezana nakho. So imagine it's a woman, they have not been diagnosed with autism. Cabanga ke ukuthi kowesifazane ke azange ke bavele ukuthi banalesi lesimo se-autism. How much society expect of them? Ukuthi ke society ilindele okungakanani kubona. And how people will respond to how they behave. Nanokuthi abantu ke bazosho kanjani ngendlela abaziphatha ngayo. So if you're a woman, what are the expectations of the society? What does society expect from a girl or a woman? Abantu bazolindelani ke uma umuntu wesifazane ukulesimo? I would say they'll expect you to behave like a normal person. Cook, clean, be strong. You know, the patriarchal system, Jay, it expects people we overlook what people are going through and just focus on the normality. You have to be able to clean, cook, do laundry, speak slowly as a woman, Be able to approach people, be welcoming, all those things. Yes. Yeah, and that's important. Yeah, kuve uNombuso uveza ukuthi bazokulindela nje ukuthi umuntu wesifazane uziphathe nje ngendlela akulindeleke ngayo, kungathi akwenzakali lutho, upheke, ukline, wenze konke, ukhulume ngevoice ephansi, ube nokuzotha nokuzithoba, ungenzi izinto ezingalindelekanga ukuthi ungazenzi. And remember what we have gone through in the beginning of the different way of how autistic and non-autistic people process things. It's way different. Ah, sesabona ke ukuthi ke abantu ke abane autism ke ababoni noma benzi ngendlela abantu abanganayo autism abenza ngayo. Which will lead mostly for people to mask so that they fit in the society. Okwenza And yeah. Kwenza abantu ukuthi mabazifihle ukuze bakwazi ukungenelela ke emphakathini bamukeleke. And what I said in the beginning, we are looking at the gender biases in autism Ngikushilo kuqala. diagnosis. Ukuthi sibuka ke ukucwasa ngokobulili ke masibuka lokho okuhambisana ne-autism ke. It's recently that now researches are being done. Kumanje ke la kwenziwa khona ucwaningo. And it has proved how much women or girls Kuyaveza ukuthi kangakanani abesifazane ke noma amantombazane have been let down with the health system. Abacwasekayo ke ngenxa yenjwayelo noma inhlalayenza. Because autism is said to be affecting male people only. Ngoba baye bacabanga ukuthi ke ihlukumeza abafana nje kuphela lento. Which means they are seeking all they are getting all the help, they are getting all the attention, they are being understood. Kuyabonakala ke ukuthi ke bathola lonke usizo, bayazwisiseka, kuyabonakala ke inkinga ababa nazo. In the past also, autism was said to be only affecting white people. And then we see racism also in that. Qala ke bekubonisa ukuthi ke i-autism ke ivela kubantu ababelungu nje kuphela. So siyabona ukuthi racism ikhona nalapho. So racism, sexism, we see how much people can go through. I-racism, sexism, siyabona ukuthi abantu bangahlukumezeka kanjani masibuka lokho. If the diagnosis is not done properly. Mangabe ke ucwaningo alenziwanga ke ngendlela ekuyiyona. So for someone with autism, umuntu ke ombona ke ne-autism, the behavior is always what it seems like. A person's behavior is not always what it seems like. Yeah, for everyone, the behavior, whatever behavior you might see on the surface, it's not always what it seems. Ukuziphatha ke akubonakalisi inkinga ekhona kahle kahle. So behavior is communication. Ukuyiphatha ke kuba indlela yokukhuluma. So if we are to react to what we are seeing, the surface behavior. Mangabe-ke sizophendula kuloko esikubonayo okubonakalayo phezulu. Which is maybe aggressiveness, disrespectfulness, Ukungaziphathi kahle noma ukubonakalisa indelelo, tantrums being thrown, Masibona ama-tantrums ke abakhona, a person being difficult, umuntu ke banzima, challenging, eza nobunzima. Okay, it shows it's not that it should not give you like what the person is going through, or it's not what they are. Ayikubonisi ke ukuthi umuntu udlula kwesiphi isimo noma ukuthi ungubani yena. So when we respond to and proactively support what is below the surface, Mangabe ke siyaxhasa ke, singaxhasi kuphela okubonakalayo kodwa naloku okungaphansi. This is what is below the surface. Yilokhu ke okungaphansi ke okungabonakali. We are going to see less of aggressiveness, less of disrespect, less of tantrums being thrown. We're gonna see less of crying, less of anger. Sizobona ke ukuthi kuzoncipha ukungahloniphi noma ke ukukhala kakhulu noma ama-tantrums noma ke ukuyiphatha ke ngendlela ethize. So if you look at this image here, Masibuka ke lesithombe esivelayo lana, we can see, let's say someone has been, this person has been calm. Siyobona lo muntu ke uyeba ngathi uyehla. And then something triggers them. Kube nento ke bathintayo. And they start behaving in a certain way. Let's say they become aggressive. Bese ke baziphatha ngendlela ethize, mhlambe babe nentukuthelo. If we also come with our aggressiveness, Makuza ke sibona lentukuthelo iza, or we come in a harsh way, noma siza ngendlela ke engeyinhle, they will be agitated and that aggressiveness will actually accelerate. Bazoba ke nokungaphatheki kahle ke, bese ke lentukuthelo besiyavuka. But if it happens that something triggered them, Mangabe ke kukhona ke okungabathinti kahle, and then we approach them with empathy, bese ke siza ke ngozwelo, with love, nangothando, let's say they are at a peak of that aggressiveness, Masithi kufike ke kakhulu ke lolaka loluze ngamandla, if we go to them with a good approach, masiya kubo ke ngendlela ekahle, we are going to see the de-escalation. Sizobona ukwehla kokuba khona. So at the peak there, that's where we're gonna find them either jumping or stimming, that is biting themselves or making certain movements. Ila sizobabona ke bajumpa ke noma beziluma benza ke ama movement ahlukile. So we need to like allow them to be until they calm down. Kumele sibavumele ukuthi babe yibona baze bakwazi ukwehla. They say you mustn't stop them from doing that, because when you're stopping, it's like you're fighting them. Akumelanga ke sibavimbe ukuthi ke Baveze imizwa yabo ngoba masibavimba kuma ngathi siyabalwisa. They don't understand that part that maybe someone is trying to stop me so that I don't hurt myself. Allow them to finish that process. Akumelanga ke sibavimbe, kumele ke sibavumele ukuthi bakwenze lokho ngoba bona abazwisisi ukuthi usuke umnqanda ukuthi angazilimazi kodwa nje ubona nje ulwisana naye, so kumele sibavumele ukuthi bakwenze abakwenzayo baze baqede. So these are some of the characteristics that you come across with someone with autism. Ah, yiko ke sikubonayo kakhulu kubantu ke abane-autism. So this iceberg theory on someone with autism, Le theory iceberg kumuntu ke one-autism, it aims to reframe how we view autism and provides a more comprehensive lens on the daily experiences of an autistic person. Iyasiza ke ukuthi sibuke ke indlela esibuka ngayo abantu abane-autism nanokuthi thina siza ngayiphi indlela noma sisiza kanjani kumuntu o-autistic. And it serves as a reminder that focusing only on the visible tip of autism Iyasikhumbuza futhi ukuthi masibuka nje kuphela lokho okubonakalayo ku-autism, it actually represents just a tiny fraction of the overall picture. Ibonisa nje okuncane kukona konke lokho okwenzakalayo. So failing to recognize and accommodate the much larger underwater portion Ukuthi singakwazi ke ukubona ke kuyasilimaza kakhulu. It leads to incomplete and sometimes even misguided understanding of autism. Iyasilimaza ukuthi singakwazi ukubona kahle izinto ngendlela ezingayo nanokuthi ke singaphenduli noma singezi ngendlela ekuyiyona emele size ngayo ke uma sikhuluma nge-autism. Okay, our time has moved, but just before I just wrap up, just allow me to read these few comments and Kolani, if you're able to just summarize them, or I will try summarize them as I'm bringing them up so that we wrap up. So these are the people who were like the data that was once, I just had to look for it, like listening to people with autism, what they feel, how they are treated and all that. So the other one was saying the most painful thing is when you are burned out and feel you are burned out to the people around you. And the moment you start wearing the mask, they become happy and think you are cured or recovered. Amaphuzu ke wabantu ke abane-autism lana, omunye wabo uyasho ukuthi uyafinyelela ezingeni la ukuthi akasakwazi ukuthi amelane nesimo and makafika kuleso simo leso ke uvese azame ukuzifihla, makazifihla abanye abantu bacabanga ukuthi hayi, so right noma so laphekile awusekho ngaleya ndlela. And then the other one was like, "You don't have to like me, but I just don't want to be punished for being me." Omunye wathi asikho isidingo sokuthi ungithande kodwa asikho isidingo sokuthi ungijezisele ukuthi ngiyimi. And then the other one is like, "Being an autistic person feels like you have no value. You have nothing to provide the community." Omunye wachaza ke ukuthi kuba ne-autism ke kufana nomuntu onganalutho angakunikeza ke emphakathini, kubonakala njengomuntu onganasidingo, umuntu nje ongamelanga abe khona. The other one was like, "I have a deep desire to be accepted, but not by the head, like the community. I want to be accepted for my true, authentic self by just one person, and I don't want to gain that acceptance by doing what they want. I just want to be all and completely me." Lokhu kuvezwa omunye uthi yena ufisa nje ukuthi amukeleke, akafuni ukuthi azamukele. Umphakathi wonke okhona, kodwa nje mangamukelwa umuntu oyedwa ufisa ukuthi angazifihli ubuyena, abe uyena ngokuphelele ngendlela azibona ngayo. And this one is saying masking has been an effective tool. So masking is when you like pretend to be, you look cover a lot and you put on someone else that you are not. So it's saying masking has been an effective tool to avoid discipline for bad or inappropriate behavior while not truly understanding why that behavior was inappropriate in the first place, or why the discipline enforced is being implemented. You just understand it's unpleasant, so to avoid it, you must. Ya, ubuhlungu obuvelayo lana ukuthi umuntu uzazifihle ubuyena ukuze angatholi ke ukulimazwa noma ukushaywa ngendlela engeyona, angazwisisi ukuthi kodwa kungani ezama ukulungiswa kulokhu akwenzayo ngoba ayikho into embi ayenzile. Ugcina azifihla ubuyena ukuze angatholi ke isijeziso lesi esiba khona ngokuthi uwuyena. The other one was like, "I love velvet, but hate the feel of wool. It Omunye goes washo up and down my spine and hurts my teeth." Omunye washo ukuthi uthanda i-velvet kodwa akathandi ke i-wool ngoba imlimaza ke i-spine. So it's touching on the sensory. At the same time, can you see how we moved from the velvet and the hurt of wool and going to the feeling on the spine and how it hurts the teeth? Can you see there's just a lot going on there? Siyabona ukuthi kuningi nje okwenzakalayo esingakuzwisisi okungenzeka ukuthi kubahlukumeze. So this is the what's underlying that people sometimes are not seeing. Ezinye izinto ke eziba khona abantu abaye bangaziboni lezi. The last one saying what being autistic feels like: you wake up every morning, you automatically and completely hate anything about you, and anything about you makes everything hard. Everything about you makes your starting position in the community hurt you. Do not see you, See your see worth. You're worthy, something like that. Yeah. Do not like you, do not see you're worthy. Okay, yeah. Omunye makachaza ke ukuthi ukuba autistic kunjani, uthi kufana nokuvuka njalo ekuseni, mawuvuka uzizonde wena, ungathandi ukuba uwena ngoba uyazi ukuthi ngeke wamukeleke ke emphakathini, ungabonakali, ungaphakanyiswa futhi. So when we meet next time, we are going to look at starting from, do gender biases in autism exist? Masihlangana ngesinye isikhathi ke sizobuka ke ama-gender bias mavela ke ku-autistic. So we have learned what we see on the surface, certain behaviors, it's not all there is. Sikubonile ke ukuthi okuvela ke ngaphambili noma okuvela phezulu akusiko konke okukhona. So today I just wanted you to really understand what autism is. Namhlanje bengifisa sizwisise nje ukuthi i-autism iyini kahle hle. And next week we are actually going to look at the gender biases in autism. Evikini elizayo sobheka ke ukucwasa ke ngokobulili okuba khona ke ku-autism. So let us remember it's a condition, it's not an illness. Masikhumbule ke ukuthi isimo mara akusikukugula. And it cannot be treated. Akusisifa, ngeke silapheke futhi. It's a different way of being in the world. Indlela ehlukile yokuba khona ke emhlabeni. And it's a source of strength, diversity, and beauty. Indlela ke yamandla ke nobuhle kanti ke nokwazi ukuxhumana nabantu. It's calling us to be empathetic. Isibiza ke ukuthi sibe siwazi ukuba nozwelo, To love one another, ukuthi sikwazi ukuthandana, to remember that there are actually biases in autism, ukuthi ke abantu baye bangabuki ngeso elihle ke mababuka ke i-autism. We are going to actually see that it can affect anyone, any gender. Siyabona ke ukuthi ingalimaza noma ubani nanoma yiphi gender. So the behaviors that we see on the surface Ukuyiphatha esikubonayo ke ku-surface ngaphezulu, the root cause is what's at the bottom. Umsukela wayo iloko okungaphansi ke okungabonakali. And if we slow down and use our slow brain, Mangabe singehlisa ke sisebenzise ke ingqondo ecabanga kancane, we dig deeper into certain behaviors, sibukisise ke ukuthi kungani umuntu enza lokho akwenzayo, we will come to a point where we understand those who are suffering autism, what they go through. Sizokwazi ukuzwisisa ukuthi kungani bahlangabezana nalokho abahlangabezana nako laba ne-autism. And we will learn to be gentle and treat them with empathy and love. Sizokwazi ke ukuthi sibe nomoya ke wokuzwela kanye sibaphathe ngesandla sobunene. In closing, Mangivala, remember in the past, diagnosis on autism was only done to men. Khumbula ekuqaleni ke lucwaningo noma ukubukisisa lokhu bekwenziwa kwabesilisa, which means women have suffered a big deal. O sibona ke ukuthi abesifazane bahlukumezeka kakhulu bona. Women were actually, when they are having similar behaviors to these which we have touched, ukuthi abesifazane mababa nangale ndlela ezikhona ke esesazithinta, they will be looked at as if they have depression, bazobukwa ngathi bane-depression, ADHD, ne-ADHD, and other, yeah. I forgot the other one, but in our next, I think next Saturday we'll be able to touch on that. Kanye nezinye izifo ezizoba khona ke azozithinta ke ngesifundo esilandelayo. So all those are actually way different from autism. Konke lokhu akufani ke masibuka ke i-autism, but they can actually be, what can I say? Things like anxiety, depression, borderline disorder. So this is what women were said to be going through. Lokho okuveziwe ukuthi abesifazane badlula kukona, even though it's autism. So with that, actually what it does, they don't have cure also, but actually there is effective treatment for that. Akulapheki ke kodwa kungaba khona ke okungasiza. So we'll go through it in detail next week, so that we understand where Gina Rippon, when she's writing about this revolution, where she's coming from. Asizozwisisa kabanzi ke ukuthi sibone ukuthi ke mayekhuluma ke ngoshintsho lwalokhu ke usuka kuphi kahle hle ngakho. Okay, before I pray, I don't know, is there anyone who has something to say? Let me not just, but we make it short. Okay, yes, I have something to say, Elder Gracious. Yeah, thank you for the study. I think it's powerful. I see it just reminds us that we need to be very sympathetic when we come across people, and then how they react. When you share that, basically autism or people with autism, autism doesn't manifest in the same way for everyone. You understand? So at some point it will be severe from others compared to others. Yeah, like the point you mentioned, the repetitive behaviors, the stimulation, the stimming, all of those. So it just needs us not to have these biases that no person has to be like that. And I liked when you shared the different experiences of people with autistic, how they feel. That someone mentioned that they when they wake up in the morning, they just wish to not be themselves, to get out of this world because they know they won't be easily accepted. If you can look at the LGBT community, it relates when you see, especially with the families, how they were not accepted. The families will be like, no, you're not supposed to be like this. We'll pray for you. You need to change. So it's likewise, like you're saying, it's also affecting women. So people would say, no, we know women have emotions. This is why they're acting like this. They just like to speak very high with a high pitched voice. And like it will be the gender norms and biases that they will put there, that no, it's like this, and they'll want to rebuke that behavior, that it's not supposed to, God not understanding with it's actually way deeper than that. So it's important that we become educated about such. So hence I appreciate your study. We need to really learn and to unlearn also, because what culture and the societal norms has taught us really kills people from within, and it affects their relationships, honestly. Thank you. All right. Thank you so much for that comment, Kalani. Yeah. Yeah. He's not translating his own comment. Yes. Oh, Okay, I'm sorry. yes, I'm yes, sorry, that Elder was D. a Yeah, good I'll point. try. Yeah. Let me just try to summarize very quickly. Okay, bengibonisa nje ukuthi kakhulu asibi nozwelo kubantu ke abanalesimo ke se-autism, siye sicabanga ukuthi basile bazenza, so kumele sifunde ukuthi sibe nozwelo. Ngase ngichaza ke ukuthi umdala uJingi ngenkathi eveza abantu abebazichaza ukuthi bazizwa kanjani abantu abakulesimo lesi, omunye wabo uye wathi akafisi ukuthi abe kulomhlaba ngoba uyacwaswa futhi uyahlulelwa ke njengoba esemhlabeni. Ngaze ngaveza ukuthi ifana njengabantu abaku-LGBTQ community abangazange bamukelwe imindeni yabo, abaye bafeel ukuthi abamelanga babe ngendlela abayiyo ngoba bayakhuzwa ukuthi bangabi kanjena. Kanti yini abantu besifazane babaye baveza imizwa abanayo i-autism, baye bacwaswe kuthiwa no, vele abantu besifazane bangale ndlela lena, bazoziphatha kanjena, bakwenze komunye akhulume phezulu ngenxa yalesimo, kuthiwa vele nje bavese barase banephimbo eliphezulu nje elibangumsindo, kanti akulona iqiniso ukuthi nje siye singafundi siziphe isikhathi sokuthi sizwisise ubunzima abantu abanalesimo abadlula kusona. So yeah, basically that's it. Thank you. All right, thank you. I don't know if there is anyone so that I don't close anyone out. Anyone else? Okay. Let us pray. Polani, can you please pray for us in closing? Yeah, Masithandaze and let us pray. Dear Lord, we thank you for this opportunity that you have granted us to meet. We thank you for this wonderful study that has been conducted. It's opening our brains and minds. Dear Lord, there's a lot of knowledge that we still need to gain. And a lot of repentance that we need to do, dear Lord. We have hurt and injured a lot of people not being aware. the societal norms, the culture has affected how we perceive and see things. We ask that you continue to educate us and forgive us for how we have handled ourselves. As the message grows and the light shines lighter and brighter, help us to keep on following it. And as we are nearing the end, may you help us to be on the right side of the issues, dear Lord. Bless each and every individual and meet them at their point of need, dear Lord. We ask all of these. We ask for your Holy Spirit to ever be with us. This is our humble prayer in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you so much, Tolani. Let me just stop sharing. Okay.